ke phaphatha khotso dikanta tsena tsohle tlholohelo tsatsi le hlaha mahlapa a bonahale ke bonela kgakala ho dula lerato la ngwana le jonko la ho ditse pelong ya ka mpheponto le 10 ke ye ka tene ke tla kena ha mafubi a hlaba lefatshe re mofuthu wana le ke tsebo ho tata ya hlaba metsa kena pelong sekgompepe ke ye ke ilo bona wa dikepa motjhesi wena ke kgahlwe ke maoto bongata wa hatela hole betsa tepuka yana re tla fihlella thoteng tse kubedi o fihla teng o se ka me ke tla tsubella sa go molebitsitswe le sa le riswa sa le jwale kena metsi tswirre yalla mohlakeng ipaka ikisa lerato le pakeng tsa ka le wena moratu pelo ire moratu wa ntumelle ke sa ke ba le wena bo dibeng ba maikutlo ke nwela ke khutsa o ithwa ke ona sa phoko di dina ka khitla sofele phofa seemo se buweng ke nna ka mahlo se ja ka pelo wa fothuwa le la ka be tlhase ya lona ya bothetse bokong wa la theosa ka methapo wa tswa ka melo le ntisa mmoko ke sa tshare ho inkela wena moratu o mosothwana ba tlhaku ya tepane ngwana mo Afrika pale se bitseng franteng e sa go theleng ke mafafatsane nkwa e ka re seeta sa le jaka le tebukela menehelo mahlo a motwatwa e ka ga le bala motswetse le se ka dibile bitseng pelong ya ka tlolosa ya bataung ya go dula teng dia malentsa hana o theowa ga ka ditsetsi wa ga ka letlala ho monna wa Mosotho kgetsi ditaola mo ya kgetsing molao tsere o laola mofutlana ba se ke meyogo selepe go ela se lateng go gathi e go gathile dikgopo di tshwana di felle ka sohaneng go tla ka patlolong ba tshwana ba go gatisa le tlhakwana a pudi le ha o le jwalo ke mohlankana wa Mosotho tšhetšefa sepela mo khotso pula lala helele ha ke tsebe gore na be ke utlwile ke le mong kapa ke na le lona na ha ke tsebe gore na le ntse le mametse sena sa le moyana ai khona ngwaneso ha ke tsebe gore na ebe o le wa qetella